Obat penyakit batuk darah alami yang hebat. Batuk darah cukup umum terjadi. Biasanya batuk darah mempengaruhi lebih banyak wanita dibanding pria. Kondisi ini dapat terjadi pada pasien dengan usia berapapun. Batuk darah dapat ditangani dengan mengurangi faktor-faktor resiko. Beberapa cara sederhana bisa dapat Anda lakukan untuk meringankan batuk darah yang Anda alami. Yang pertama, minum air putih. Mereka yang mengalami penyakit batuk berdarah rentan mengalami dehidrasi. Selain itu, jika batuk berdarah ini disebabkan oleh gangguan kesehatan paru-paru, ini pertanda bahwa paru-paru memiliki cairan lendir kental. Pengidapnya disarankan untuk minum banyak air putih agar cairan tersebut dapat lebih encer. Yang kedua, konsumsi madu. Selain membantu menjaga dan meningkatkan daya tahan tubuh, madu juga berperan dalam menyembuhkan penyakit batuk. Madu memiliki sifat antibakteri sehingga mempercepat pemulihan kondisi pengidapnya. Cara yang ketiga, minum susu hangat. Susu dengan kandungan kalsiumnya dapat menjaga solusi bagi yang ingin memperkuat tulang dan mencegah osteoporosis. Ternyata segelas susu hangat juga menjadi obat manjur bagi kamu yang mengalami masalah batuk berdarah. Konsumsi susu sebanyak 2 kali dalam sehari, karena ini ampuh meredakan kekeringan serta iritasi pada saluran pernapasan dan tenggorokan. Untuk pengobatan batuk darah yang herbal kami rekomendasikan. Silakan konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau juga ke XL 0838 4220 7639.